السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كتروحوها في قناه كراسه بويما. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله هو عباره على سلسله ديال التمارين بور بيان ميتريزي دونك لو بودجي دي فونت. دونك طبعا هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا اننا نشوفوا فيه غير لينونسي ديال لي زيكزرسيس. دونك غادي نحاول ما امكن يعني انني نشرح بلوز او موان 3 يعني 3 زيليمون ولا 2 exercices زائد les questions de cours قبل ما نلونسيو يعني داك لا فيديو اللي غادي نديرو فيها غادي نخدمو على الكوريجي. دونك في لا بروميير بارتي دونك غادي يكونوا دي كيسيون ديفيرس كي فو ميتريزي يعني باش ان الواحد يقدر يعني اذا قدر يجاوب على هذه الاسئله هذه فهو غادي يكون قادر انه يعني يجاوب على لو فولي براتيك ديال البودجي دي فونت. من بعد غادي نشوفوا ان كا براتيك نيميرو 1 اللي غادي يكون ان كا براتيك اللي هو ريلاتيفمون فاسيل قبل ما ندوزو ان دوزيام كا براتيك اللي هو relativement facile où غيكون فيه دو نيفو ديال difficulté. دونك غادي يكون النيفو ديال difficulté اللي facile ومن بعد النيفو ديال difficulté moyen. alors دونك هنا حاجه وحده اللي بغيت انني نشير ليها بان لي نيفو ديال difficulté بالنسبه لنا الفا دونك سي فاسيل بيتا سي موين دونك وشاك فوا غادي نزيدو دونك غادي تزاد لو نيفو de difficulté. Donc بالنسبة la première partie يعني ديال les questions relatives au cours. donc أول سؤال اللي الواحد خصو يقدر أنه يكون قادر أنه يجاوب عليه. comment l'entreprise doit-elle choisir la méthode appropriée pour établir les prévisions de vente. حنا شفنا يعني بأن كاينين واحد المجموعة ديال les méthodes prévisionnelles qu'on peut utiliser يعني pour prévoir les ventes. دونك هنايا المساله هو ان فوالا لونتربريز كيفاش خصها علاش خصها تعتمد باش تقدر انها تحدد لا ميثود اللي تقدر تتبعها بور بريفوار لي فونت. لا دوزيام كيسيون nous utilisons la méthode de tendance linéaire quand les ventes augmentent d'un nombre sensiblement égal par période, vrai ou faux. دونك طبعا هنايا il faut bien comprendre la question هو ان واش كنستعملوا داك لا ميثود ديال tendance linéaire ملي لي فونت يعني كيتزادوا بواحد اون فالور بواحد الكميه اللي هي سونسيبلمون ايغال par période. واش هاد المساله صحيحه ولا غلط؟ il faut justifier la réponse. La troisième question, nous utilisons la méthode de tendance exponentielle quand les ventes augmentent d'un taux sensiblement constant, vrai ou faux. donc هنا العكس ديال tendance les méthodes ولا la méthode de tendance linéaire. donc il y a une autre méthode اللي هي la méthode de tendance exponentielle. دونك هنا الفكره واش كنستعملوا هاد لا ميثود هادي ملي كيكون لو طو اللي كيتزاد بون فاسون اللي هي constante, vrai ou faux. Il faut justifier la réponse. Quatrième question, donc quelle est l'utilité de l'utilisation des moyens mobiles centrés? Cinquième question, quelle est l'utilité de l'utilisation des coefficients de saisonnalité? Et finalement, donc, quelles sont les propriétés qui confirment la loi normale. Donc, هادو مسا ديال الأسئلة. donc الواحد خصو يكون plus ou moins يعني c'est un échantillon de questions اللي خديناه من يعني من الريزومي ديال البيدجي دي فونت. donc الواحد خصو يكون عارف وقادر أنه يجاوب على هاد الأسئلة اللي d'ailleurs النيفو ديال difficulté قلنا الفا ولا un niveau de difficulté اللي هو facile. قبل ما ندوزو le deuxième niveau اللي هو moyen. Donc, il faut démontrer, la première question, démontrer pourquoi l'élasticité négative signifie que l'augmentation du prix entraîne une diminution de la demande. Bien voilà, donc l'élasticité négative, l'élasticité négative signifie que l'augmentation du prix entraîne une diminution de la demande. Donc, il faut démontrer cela. La deuxième question, donc, que signifie l'élasticité croisée? Donc, la première partie, donc les questions qui sont relatives au cours. Donc, d'abord, là, le premier cas pratique. Alors, c'est un cas pratique, d'un niveau de difficulté qu'on a facile. Donc, l'entreprise Alpha commercialise un produit A. Le responsable commercial a trouvé cette équation de la droite d'ajustement après avoir étudié l'évolution des quantités vendues en milliers pour les 3 dernières années. Y est égal à 3,2 x plus 132. Le prix de vente unitaire hors taxe pour le prochain trimestre sera de 90 dirhams. Ce prix sera majoré de 4% pendant le trimestre 2 et 3 avant de revenir au niveau fixé dans le premier trimestre. Sinon, donc, les coefficients de saisonnalité trimestrielle sont
نسبة التريمستر الأولاني 0.90، التريمستر الثاني 1.5، التريمستر الثالث 1.10، التريمستر الرابع 0.50. Donc par ailleurs, les charges fixes trimestrielles du service commercial sont estimées à 125 000 dirhams et les charges variables sont à hauteur de 2% et ils se calculent sur la base du chiffre d'affaires du trimestre précédent. بمعنى هنايا عندنا خلاص لي شارج فيكس ديال السيرفيس كوميرسيال راه معروفين دونك 125,000 درهم، مي لي شارج فاريابل كيتحسبوا اوتور دو 2%، ولكن على حسب ياش مثلا اذا كنا كنحسبوا لي بريفيزيون ديال الشيفر دافير ديال التريمستر الثاني فاحنا كنعتمدوا على لو شيفر دافير ديال التريمستر الاولاني وسو كي تو تافي نورمال، يعني كنشوفوا بلوز مو بحال يعني داك البودجي ديال التريمستر اللي فات هو اللي كنحدوه يعني باش يكون البودجي ديال لو تريمستر بروشان. سي ان شوا واش منطقي ولا ماشي منطقي بو امبورط. كاينين دي زونتربريز اللي غادي يعتمدوا مثلا على لو شيفر دافير ديال الاعوام اللي فاتت، مثلا اذا كنا كنتبازاو على لو تريمستر، اذا كنا كنخدموا الشيفر دافير بريفيزيونيل ديال التريمستر الاولاني فاحنا غادي نتبازاو على لو شيفر دافير اللي هو كونستاتي ريال ديال العام اللي فات، ولا اذا كنا كنخدموا على لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال التريمستر الثالث فاحنا غنتبازاو على le chiffre d'affaires constaté ديال التريمستر الثالث ديال العام اللي فات et ainsi de suite. C'est un choix يعني ça diffère d'une entreprise à une autre. حنا من هنا غادي نمشيو غير على حساب هذا لو كا اللي عندنا. Donc les questions d'un niveau يعني le niveau de difficulté alpha. La première question, donc établir le budget des ventes pour les 4 prochains trimestres en valeur. La deuxième question, établir le budget des frais commerciaux pour les 4 prochains trimestres. Donc, هذا فيما يخص le cas pratique numéro 1. Nous avons le cas pratique numéro 2. Donc, le directeur commercial désire prévoir le chiffre d'affaires des 4 prochains trimestres, M+1. Pour ce faire, on veut fournir l'évolution des ventes trimestrielles réalisées au cours des 3 dernières années. On a un tableau. Donc, on a plus ou moins donc l'AM N-2. Donc, on a 4 trimestres, 1, 2, 3, 4. N-1, donc 5, 6, 7, 8, ou N, 9, 10, 11, 12. On a le chiffre d'affaires trimestriel, donc 215, 235, 271, 280 بالنسبة للعام الأولاني pour chaque trimestre, 234, 266, 318, 321 بالنسبة ل N-1. وبالنسبة ل N, donc 260, 301, 355, 350. Donc, on a 2 séries de questions. On a des questions qui sont simples et faciles. Donc, la première question pour cette série de données, on a la série de données, donc le tableau. À votre avis, quelle est la méthode que devra-t-on utiliser? La méthode de tendance linéaire ou la méthode de tendance exponentielle? 2. En utilisant la méthode de tendance linéaire, déterminer l'équation de la droite pour prévoir le chiffre d'affaires prévisionnel selon la méthode des moindres carrés. D'accord? La question numéro 3, utilisez cette équation de la droite pour retrouver le chiffre d'affaires prévisionnel des trimestres 13, 14, 15, 16 sans prendre en considération l'effet de la saisonnalité. Ou la question numéro 4, appliquer le coefficient de la saisonnalité au chiffre d'affaires prévisionnel trouvé. Donc هنا يعني بحال هاد لي كا هادوما فاحنا شفناهم يعني في فيديوهات سابقه اللي طرحناها على حسب يعني البودجي دي فونت. دونك غادي نتبعوا براتيكمون لا ميم يعني démarche pour répondre à ces questions. عندنا un autre niveau de difficulté بيتا. هنا غير بغيت نوصل لواحد المساله هو ان لي نيفو بيتا دونك غالبا لي ستاجير ديال التكوين المهني تاع الجي ما لان تي جي اللي عندهم جيستيون بودجيتير دونك ما هاد لو نيفو هذا سا نو لور كونسيرن با داكوغ مي غير اللي بغى الواحد يعني اذا بغى يتوسع سينو الناس اللي كيقراو في الكليه دونك ممكن انهم يدوزوا ويحاولوا يجاوبوا على هاد لو نيفو دو ديفيكولتي بيتا توت اون ساشون بيان هاد لو نيفو هذا ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. حنا اون فا فوار بار لا سويت ملي غادي نلونسيو لا فيديو ديال كوريجي بان المساله يعني ماشي بداك الصعوبه. هنا كاين واحد المنطق اللي خصنا نفهموه ومن بعد غادي نطبقوه. دونك لا بروميير كيسيون calculer les moyens mobiles centrés. La question numéro 2, trouver l'équation de la droite d'ajustement à partir des moyens mobiles. La question numéro 3, calculer les rapports de tendance. La question numéro 4, tirer les coefficients de saisonnalité des rapports de tendance. Et la question numéro 5, établir les prévisions de vente pour les 4 trimestres de N+1. Donc, les questions de niveau de difficulté bêta pour le deuxième cas
براتيك. دونك هذا فيما يخص هذه لا فيديو بروجين ان شاء الله بحول الله يعني غادي نحاول انني نخدم على الكوريجي دونك الكوريجي ديال لي كيسيون يعني ريلاتيف او كور الكوريجي بالنسبه لنا يعني الكا براتيك نيميرو 1 والكوريجي بالنسبه للكا براتيك نيميرو 2. اذا كانت شي حاجه ما واضحاش بالنسبه لهاد يعني لا فيديو من ناحيه ديال الاسئله شي سؤال ما واضحش دونك بامكانكم انكم تخليوا لي دي كومونتير غادي نحاول انني نجاوبكم عليهم وحاولوا انكم يعني تخرجوا هاد التمارين قبل ما تدوزوا ولا قبل ما تشوفوا لا فيديو اللي غادي نلونسيوها ان شاء الله بحول الله اللي خلالها غادي نخدموا اونصومبل على الكوريجي ديال هاد لي كا براتيك. دونك من هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بألف خير.